Talupulok at sama barangay, Tilawag City. Saan pa'y drug cleared? O di, adapay lang digiti no regista. Di da pa nga natiltiliw ka digiti nga gundaway. Ado pa lang sipsiputan da. Sumuko kayo, ang tamno hindi nga marigatan digiti kaming ti PNP. Nakatulang ang problema dan. Di da masulsulbar. Ditali ka dato in tema na Amen Apoy, ti Philippine National Police Manen with Idol Dennis. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Idol Dennis, go ahead. Kinumpirmaran ti Department of Interior ang local government Talawag City at dapat iti barangay iti syudad masampan na drug lead. Mas man paneknek iti tunggal iti panag-report kay Bernard wala tayo iti Tiliwan at iti drug operations all in all 39 barangays Talawag City sampan nga drug cleared. Iti agdama kuna ti DILG babaeng kini Miss Charis Garma may taolo ti DILG Tilawag City at tumutulong ti bateng kini barangay para palang ti evaluation tapos kita agad-tapay nga madalusan tildagan Tilawag City no droga iti pagsaritaan. Adamit din iti ninayon kung na Big Bernard nga nag clear babaeng decline iti programa iti Lawag City government. Malagi kung iti kalagas kiti pasa iti resolution iti sanggunan na panusod nga may encourage kiti barangay council nga manggalos iti panagwas ti droga iti masakupan daga lugar ngem saan nga malibak madalata dagiti agisiksikat nga agilaklako babaeng client iti panangpiliw iti kami ti pulisya iti Lawag City. Mangnamnama ti DILG babaeng ti seryoso na panagtignay iti barangay alisto iti panakapugipog iti panagwaras iti droga patse na babaeng iti negita kampanya iti droga iti nilang pulisya at agdapay na makimag-amin na iti nalimad ngayon waras iti droga iti bukod tayo nga lugar. So iti agdama doon ba nagdakalakarit at iti kada barangay namang bantay kada iti kabarangay da para palang iti panakadulos din imahen da no droga iti makapagsasaritaan. Idol, Dennis Galitio, Tata, RMN.